Ah, itu nan paralu awak cermati. Jan manunggu guru-guru wak mati baru wak manyasa. Karano guru wak ko manusia lo ko, ah, nyo pasti mati. Sado awak pasti mati. Cuma awak baa mamanfaatkan para ulama, guru-guru wak yang ado ko salagi mereka iduik sabagai bantuak syukur awak. Lah diagiah dek Allah urang-urang yang berilmu di daerah awak. Sementara banyak daerah lain yang ndak ado guru, merindukan adonyo guru. Iyo, iyo. Ah, sudah tu mereka baharap-harap ndak ado guru. Kok ado guru, tiok ari kami baraja macam tu. Sementara di daerah nan lah banyak gurunyo, nyo maleh baraja. Ah, ko salah satu bentuk kufur nikmat awak tu. Kalau arato jo, ya, maningga nan punyo, arato bisa tibo langsuang tangan anak. Warisan lah. Iya. Nah, tapi kalau ilmu, ya harus disiapkan kadernyo. Alun mati bagai ayah lah, arato lah parabuik, Buya. Ah, iya. Itu keadaan, kan. Nah, sayang ndak ado nan barabuik ilmu, ah, kan tapi masalah. Nan parabuik ilmu ko ya memang banyak nan lari dari ilmu. Di ma ka dijua, Buya? Ah, iya, nyo ndak bisa, nyo harus dipelajari dari ulama, dari urang nan berilmu. Konsultasi Agamo. Basamo ajo Sutan jo Buya. Sutan, taraso jo sadiah dek kito kini, bro. Sajak lah dulunyo maningganyo Buya kito, kan. Itulah. Ko kecek kawan itu datang ajo. Dengan maningganyo Buya awak, limo program nan ilang di Suara TV, Buya. Yang liau asuah. Iya, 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 iya. Yang di bawah apo beliau, ya? Yang di bawah liau yang mambawa acara. Limo ilang. Masya Allah. Ya, ambo taraso bana ko akhir-akhir ko ambo jalan inyo, ya. Ini nasihat-nasihat kematian kan banyaknyo. Iya. Nyo tarangan gitu. Nah, cuman baa lai caronyo awak, yo, pertanyaan jaleh tu ilmunyo ndak bisa diambiak dek awak, kecuali awak tonton jo baliak kajian-kajian beliau kan itu. Iya. Ini sabananyo kan itu jo. Pernah lo Sutan jo bajalan, Buya, dari Tarusan ka Padang, Buya. Nyo ambek lah oto di amak-amak, Buya. Ka Padang nak? Iyo, Mak. Lai buliah Amak manumpang? Lai, Mak. Naiak lah Amak tadi, Buya, tu. Tu batanyo lah awak sabagai anak, sangkatan anak dek baliau. Apo acara Amak ka Padang, Mak? Amak pai mangaji, Nak. Eh, kok jauah bana Amak mangaji ka Padang? Guru Amak lah mati di siko. Jadi, kakawan di guru Amak ko nyo di Bungui adonyo lai. Ha, iyo tapaso Amak ka Bungui pai baraja. Ah, kecek kami sakatiko itu di Buya ka Amak tu. Apo ko ndak bisa guru di siko ajo doh, Mak? Kok harus ka Bungui lo, Amak? Iyo di situ jalur ilmu Amak. Nah, jadi tibonyo di Buya kan, katiko guru lah ilang, yo kapayahan mancari ilmu. Betul, betul. Jadi apo nan Ajo sabuik tadi tu, yo taraso di Sutan tu. Iya. Nah. Tu alun kegiatan beliau di lua Surau TV, di yayasan, ya, kajian di lua, kajian rutin, sakolah nan diuruih, ya. Kalau awak caliak di Ranah Minang dulu, Buya, banyak surau tingga, Buya. Iya, iya, iya. Baa kok surau tingga, Buya lah mati. Iya, guru lah maningga, ya. Nah, di ko yo mintak nasihat ka Buya, ka Buya. Iya, nyo bitulah. Jadi, kalau awak telusuri nasihat para sahabat dulu atau ulama-ulama awak dulu, tentang keberadaan seorang ulama di tangah awak. Kalau ado ulama di tangah awak, syukuri. Baa caro mansyukuri? Baraja selagi baliau ko iduik. Selagi baliau ko iduik, baraja. Jan disio-sioan. Hadir majelis, semangat. Karano, kecek Nabi wak, ilmu ko kan diangkeknyo dengan matinyo ulama. Oh, jadi lah mati ulama, oh, iya, tu tangkek ilmu. Itu. Bahwa Allah tu ndak mancabut ilmu ko dari manusia, dari hambanyo dengan sakali cabuik. Tapi Allah cabuik ilmu ko dengan mamatikan para ulama. Kalau ndak ado ulama lai, urang bodoh naiak jadi panutan, jadi pimpinan urusan manusia ko. Tu kalau ditanyonyo, nyo bafatwa tanpa ilmu lai. Karano nyo bodoh, tapi nyo komandan. Iya. Nah, nyo berfatwa tanpa ilmu. Apo ujuangnyo? Fadallu wa adallu. Mereka sasek dan manyasekkan urang pulo. Ah, cubolah caliak kitab, bara banyak kitab kini kan, teknologi percetakan kitab, jo fotokopi, jo PDF di rumah awak pakai printer bisa jadi kitab dek awak. Iyo. Tapi kalau ndak ado urang berilmu, sia nan ka manjalehan isi kitab? Iyo, sia ka mansarahnyo? Batua. Ah, itu nan paralu awak cermati. Jan manunggu guru-guru awak mati baru awak manyasa. Karano guru awak ko manusia lo ko, ah, nyo pasti mati. Sado awak pasti mati. Cuma awak baa mamanfaatkan para ulama, guru-guru awak yang ado ko salagi mereka iduik sabagai bentuk syukur awak. Lah diagiah dek Allah urang-urang yang berilmu di daerah awak. Sementara banyak daerah lain yang ndak ado guru, merindukan adonyo guru. Iyo, iyo. Ah, sudah tu mereka baharap-harap ndak ado guru. Kok ado guru, tiok ari kami baraja macam tu. Sementara di daerah nan lah banyak gurunyo, nyo maleh baraja. Ah, ko salah satu bentuk kufur nikmat awak tu. Ya. Ah, bako jan ditunggu awak manyasa lo baliak, tunggu lo ustad awak mati lo baru awak taraso, ndeh. Iyo, kalau ndak ado baliau, ko ndak bisa, ko ndak bisa. Karano ilmu ko lah diangkek gitu. Karano karajo ko kan harus dengan ilmu. Iyo, iyo. Ya. Dan ilmu ko ndak bisa diwariskan tu. Anak belum tentu berilmu dia. Iyo. Ya kan? Kalau arato ajo, bisa diwariskan. Ya, maningga nan punyo arato bisa tibo langsuang tangan anak. Wariskan lah. Iyo. Nah, tapi kalau ilmu, harus disiapkan kadernyo. Alun mati bagai ayah lah, arato lah parabuik, Buya. Ah, iya. Tu keadaan, kan. Nah, sayang ndak ado nan barabuik ilmu, kan, tapi masalah. Nan parabuik ilmu ko ya memang banyak nan lari dari ilmu. Di ma ka dijua, Buya? Ah, iya, nyo ndak bisa, nyo harus dipelajari dari ulama. Dari urang nan berilmu. Kok ado urang manjua ilmu, ah, ndak ado lo do pambali ado gitu. Iyo. Iya. Pasanyo ndak lo ado jo, ya. Bisa dirupiahan, ya. Ya, guru ko, ha. Awak ko ndak bisa mambayia guru sabananyo ko. Bara arato awak untuak mambali ilmu guru? Ndak bisa dibali ilmu ko doh. Ya. Kok awak manyakolahan anak ka pondok atau kama-kama lah gitu ya. Nah, awak bayia tu kan nyo manyadiokan fasilitas pendidikan. Ya, iko itu, iko itunyo disadiakan. Hanyo nyo impunnyo guru. Tanago guru tu nan dibayia, bukan ilmunyo nan dibayia. Iyo. Nah, waktunyo nan abih untuak maaja tu, tu nan sabananyo. Kalau harago ilmunyo ndak tabali dek awak dah. Iyo, batua. Nah, jadi jan beko awak tunggu ustad-ustad awak mailang ciek-ciek, kemudian awak baru mangango. Katonyo ado awak. Islam ko, ha, indak akan ilang di muko bumi sampai hari kiamat doh. Ya. Tapi nyo bisa ilang dari satu nagari. Dari muko bumi kan ndak bisa nyo ilang. Nah, kalau arti umat Islam di dunia ko nyo akan tetap ado sampai hari kiamat. Walaupun awak ndak Islam ko. Tapi di nagari awak alun tantu nyo ka tetap ado. Ya. Nyo bisa ilang. Dan ilang itu kalau ulama ilang. Kalau ndak ado nan mambimbing umat lai, ha, bisa abih umat Islam. Ya. Atau dengan peristiwa-peristiwa besar. Caliak Andalusia. Ya. Nah, 8 abad lebih kurang umat Islam di sinan, nah. Banyak ulama lahir. Kemudian di akhir-akhir sebelum kehancurannya, umat Islam makin jauh dari ajaran Islam. Mungkin karena berkurangnya ulama, karena wafatnya para ulama. Nah, tu mah. Seakan-akan awak kalau waktu ketek-ketek baraja, ndak tahu awak kalau Spanyol tu dulu negara Islam lah. Ndak tahu deh. Kan iyo nak? Iyo, iyo. Nah, bisa ndak terjadi di ranah Minang? Bisa. Wak kini anak mudo kini tahu Spanyol tu klub bolanyo, ya? Ah, iya. Ah, jadi awak harus waspada ko. Lah Allah agiah ko ustad awak tibo-tibo dalam waktu yang singkek barangkek, cik. Waktu usianyo. Oh, jadi bisa jadi akan tausal, oh, kalimat, ya. Oh, di Padang ko dulu dakwah sunnah tagak ko. Ah, bisa. Dek takaji dulu. Dulu. Ya, kini ndak ado lai. Kini ndak ado lai. Bisa. Makonyo awak harus mangkader taruih. Nah, baa caro mangkader ko ibarat manyusun rantai mato demi mato. Nyo harus tasambuang. Nyambuang taruih. Ah, ndak bisa tapisah-pisah. Kalau rantai tapisah-pisah, ndak ado guno doh. Iyo. Nah, tu. Makonyo nan tuo jo nan mudo tu harus sinkronnyo, sambuang-manyambuang. Nah, jadi ko peran kaum muslimin ko. Ya, yang punyo harato, nafkahkan harato. Yang punyo tanago, nafkahkan tanago. Yang punyo pikiran, nafkahkan pikiran. Yang punyo waktu, ya, yang punyo ilmu, dengan ilmunyo. Nah. Kalau indak, tu lah ka jaleh 22 Suluah Minang, ya. Ah, iya. Bisa, iya, memang padam je lah. Itulah jo. Ya. Beko raso lah taraso mulai padam Suluah Minang. Ah, abang cari gantinyo surang. Ndak bisa disabuik kini. Manusia ko kecek Nabi, "Innaman nas kal ibilil mi'ah, la takadu tajidu fiha rahilah." Manusia ko takah unto 100. Susah, ampia-ampia ndak dapek sikua pun nan layak untuk dibawa bajalan. Artinyo, untuk unto yang bisa dipagunoan bajalan jauah ko, ndak lo sado unto tu. Oh, ndak Dari 100 unto, ciek tu lo baseleksi tu. Karano nyo harus punyo kriteria-kriteria kan. Ya. Kalau nan liar ko nyo lari kinyak kamari tu nan katuju dek nyo. Kalau ka diatur-atur, dibawa barang, dibawa bajalan tu kan susah tu. Ya. Nah, manusia takah itu lo. Ya. Untuk urusan nan gadang ko, pekerjaan-pekerjaan gadang, urusan-urusan gadang ko, payah mancari urangnyo. Tapi kalau ko untuak makan, untuak sorak-sorak ko banyak nyo ko. Banyak, ya. Ya. Ya, dah, tibo durian saoto, ndak diimbau urang tibo jo mah. Tibo jo. Wah, tu. Tapi kalau untuak karajo gadang, maurus umat, ya, manjadi ulama, mambimbing manusia, iko, ya, takah tadi, takah mancari sikua unto tadi tu. Nah, hadis iko bukan hanya mangabarkan awak keadaan manusia, tapi juga manyuruah awak ado motivasi. Kalau ingin banyak unto takah tu, dari 100 ko latiah. Latiah unto ko. Diseleksi. Ya, sado ya, kan ado. Kalau binatang kudo kan ado pelatiah kudo. Ya. Ya, supayo bisanyo diguno untuk iko, untuk itu, ado kudo parang. Anjiang sajo bitu juo, ado anjiang untuk mambasmi narkoba, ado untuk baburu, pelacak, ya, atau untuk manangani pelacak bagai. Karano nyo dilatih gitu. Manusia harus baitu. Jadi awak tunggu ulama awak ko abih lah para sahabat, Abdullah bin Abbas mangecekan, matinyo ilmu, zahabul ulama, maningganyo para ulama. Abu Darda juo lah maingekkan, "Baa kok urang-urang ulama kalian labiah mati ko, ha? Tapi urang-urang bodoh kalian ndak juo baraja ka nan ado ko doh." Barajalah, cek. Sabalum ilmu ko diangkek, itu matinyo para ulama. Abdullah bin Mas'ud bitu juo, banyak para sahabat, para ulama maingekkan awak tu. Ya. Umat ko bisa ilang kalau ulama lah ilang gitu. Ya. Nan ka maaja dulu, memang batua, cek, beliau tu mah, Jo. Ado Sutan caliak di YouTube. Satu kampuang pindah agamo, ya. Dikenal dulu iko kampuang Muslim. Kampuang Muslim. Kini lah jadi kampuang. Karano ndak ado lai nan tahu tentang Islam. Iya. Ya. Tu. Tu makonyo. Seperti nan disabuik Buya tadi jo, lah ado tabukti. Itu kan lah diingek dek Nabi wak dari dulu. "Innallaha la yaqbidul ilma yantazi'uhu minal ibadi intiza'an." Ya. "Walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Hatta idza lam yubqi aliman ittakhadzan nasu ru'usan juhalan fasu'ilu faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu." Sungguhnya Allah hendaklah mencabut ilmu dari hambanya dengan sakali cabut dari hamba-hambanya. Tibo-tibo urang pandai jadi budoh, lupo. Ndak. Tapi bah, dengan mematikan para ulama. Allah cabut ilmu dengan mematikan para ulama. Mati ciek, mati lo nan berikutnyo. Sehinggo ndak ado lai nan ulama nan tasisa, urang-urang awam se lai. Nah, nan ulama labiah mati di kampuang tu. Ya. Manusia maangkek urang bodoh jadi ulama lai, jadi pemimpin urusan mereka. Caliaklah dek jo, baa imam masjid surau-surau di kampuang-kampuang kini, di kota-kota kadang nan ndak batua bacaannyo, baa khatib dan penceramahnyo bagai. Ha? Takananyo baco. Itulah terjadi. Nah, katiko itulah terjadi, mereka ditanyo tentang suatu perkaro. Ditanyo tentang sebuah perkaro, alah berfatwa tanpa ilmu. Manuruik ambo, manuruik ambo, ndak manuruik Allah dan Rasulnyo lai lah. Iya. Ha? Akhirnyo urang nyo ajak urang manuruik inyo. Manuruik ambo ko tu baa nan takana se lai, ma nan ka lamak se. Iyo, batua. Akhirnyo yang salah manyalah sajo nyo lai. Fatwa tanpa ilmu alai, fadallu wa adallu. Mereka tersesat, mereka menyesatkan orang lain. Ko gadang bahayonyo. Kasutan tadi ilang nagari Islam ciek kan. Iya. Jadi mako awak waspada ko. Ya, kalau lah agiah, Allah agiah tando, ya, jan diulang juo. Berarti Itulah peringatan bana. Batua. Dulu kan lai takana Sutan zaman-zaman sebelum Indonesia merdeka ke dulu, zaman abad 19. Ranah Minang ko ranah ulama kecek urang, ndak? Kan iyo, ndak? Tasabuik juo, ya. Iya. Tapi ketika ulama meninggal, ndak ado lai doh. Sasa ni. Kadang-kadang ako mah mangecek, ambo sadiah ni. Ulama ningga nan urang buek lagu. Tu a manfaat lagu mangenang ulama ko. Nan keulamaannyo ndak diwarisi doh. Ilmunyo ndak dipelajari. Lagu nan banyanyian. Iya. Apo yang disampaiannyo berupa Al-Quran dan Sunnah ndak dipatuhi doh. Tu nyo maningga ditangih-tangih tu a gunonyo. Media musik sini. Ah, ya. Ndak ado diikuti nan halal haram. Di itu ndak sikap yang tapek. Jadi sikap yang tapek ba. Selagi ustaz-ustaz wak iduik sagara baraja. Manfaatkan. Sia yang punyo kemampuan, kelebihan dalam berbagai bidang, cubo kembangkan ilmu ko, sehinggo muncul generasi baru yang menjadi penerusnyo ko. Ya. Sabab nan jadi persoalan biko kadang, Buya. Wak banyak miliah guru, Buya. Ko kajinyo kurang paten. Mangantuak se wak mandanganyo. Lambiak se. Lambiak. Lamak Buya ko lai. Ado galak. Kalau katiko awak mangaji, yo rami nyo. Kalau Buya itu tu langang urangnyo. Tu. Sudah tu, kalau lai sabateh tu ndak baa doh, Buya. Ado lo nada ciek lai, Buya. Kalau nan sabana nan paham ilmu fikih ko, yo Buya si anu. Nan Buya nan itu tu agak kurang paham. Padahal inyo ndak berilmu lo ko. Ah, itu, Buya. Ah, sahinggo iko nan bakadun lah ka Buya nan gadang, Buya. Tu baa lah kecek Buya ko lai. Iya, iya, iya. Nah, sahinggo apo, Buya? Ado lah macam, ambo kalau jo Buya paham ambo ngaji. Kok jo Buya tu ndak paham-paham ambo tu. Ya, bisa jadi biko, Mas Sutan. Awak ko kalau ambo caliak, kebanyakan masih fokus kapado gaya. Gaya mangaji. Sahinggo nan isi ko awak abaikan. Cubolah takah mambali durian awak. Wak baduri ndak paduli wak durinyo, penting isinyo kan itu. Isinyo lamak. Ah. Iyo. Aba kok giliran durian, ndak takuik wak baluko jo duri asal dapek isinyo. Ha? Maha babali. Iyo, ya. Kini bitu ah. Cubo tumbuhkan, kalau ingin raso, ilmu ko kan manuntut ilmu ibadah ko. Iyo, Buya. Kan kalau ingin dapek raso manihnyo iman tu, ha, tu ado tigo syaratnyo tu. Allah dan Rasul-Nyo lebih nyo cintai dari selain keduonyo. Kemudian nyo mencintai seorang karena Allah. Kemudian katigo, nyo takuik kembali kepada kekufuran, sebagaimana nyo takuik dicampakkan ka api narako. Nah, kalau awak menuntut ilmu, awak kan baibadah, wak. Wak ndak peduli gaya ustaz ko doh, nan ka awak danga ko kalamullah, sabda Rasulullah. Jadi ndak retorika. Ndak retorika, ndak gaya. Wak ingin danga kalamullah. Kalau awak cinta kepada Allah, ya, sia nan manyampaikan, kalau itu kalamullah, awak danga tu. Kalau awak cinta kepada Rasulullah, ah. Lai pahamnyo sunnah nak, Buya. Ah, tu nan batua. Kalau gaya ko kan kelebihan kekurangan sorang-sorang ko. Ya. Nan berapi-api, nan lamak gaya pun, kalau taruih-taruih, awak bosan juo nyo. Tapi kalau awak dek dasar cinta, cinta kepada Allah dan Rasul-Nyo, karena ustaz ko manyampaikan kalamullah, manyampaikan sabda Rasulullah, baa na gaya ustaz tu, nyo lamak sakali danganyo. Contoh giko lah Sutan, ah. Ya. Kalau Sutan bapisah jo istri misalnyo gitu. Tu ado, du zaman surek-surek dulu lah misalnyo gitu, ah. Ah. Ado urang ndak Sutan kenal, ya, bantuak-bantuak preman, nyo ado titipan surek untuak Sutan dari istri. Ah. Ko misalnyo ko, ah, taka misalnyo dulu kalau nan zaman panjajahan, Kiai Haji Agus Salim misalnyo tu. Iya. Kan nyo basurek-surek jo istri pun nyo kan diasingkan, pisah istri. Ah, sureknyo tu kan disimpannyo tu. Kan ndak pedulinyo sia nan manyampaian tu. Iya, sia nan tukang. Karena nan disampaian ko nan berharga ko. Iya. Kini ustaz wak bitu pulo. Iya. Ustaz-ustaz wak jaleh dek wak ko baa akidahnyo, baa manhajnyo. Mungkin gaya ustaz ko nan kurang. Ya, atau usianyo nan mudo, atau bahasonyo yang sederhana, ya. Ah, Nan nyo sampaian kalamullah dan sabda Rasulullah. Kalau awak cinta kapado Allah dan Rasul, nyo lamak se didanga. Tapi kalau awak mangaji ko masih fokus kapado gaya, jadi kadang-kadang awak ko tanpa sadar, ustaz wak ko wak samoan jo selebritis, tergantung performannyo kecek urang kini ko. Tinggi baso Buya. Baa gaya, baa akting, baa kemampuannyo jadinyo. Baa lo nyo banyak dakek jo urang, ya. Ah, tu baa caronyo berakting, baa nyo tampil ko rusak dakwah ko jadinyo ko. Jadi awak harus cubo pareso niaik awak baliak ko, ka mangaji ko. Ya. Ka gaya ustaz nan ka awak da tonton tu maambiak ilmu. Nan baliau sampaian ko buliah kato kan, nan gayanyo rancak, nan gayanyo hebat, jo nan biaso, jo nan di kota, nan di kampuang kan sabananyo isi samo rato-rato. Samo isi. Ustaz awak ko nak tauhid sunnah kan bitu. Iya. Nah, Imam Ibnu Jama'ah dalam Tazkiratus Sami' wal Mutakallim tu manyabuikan, seorang penuntut ilmu tidak pantas membatasi diri mengambil ilmu tu hanyo kapado yang terkenal. Yang terkenal mungkin karano nyo pandai, nyo iko, nyo itu, ndak. Pado nan hebat lah gitu. Ambiak jo dari urang-urang yang tidak terkenal, ya, yang bisa jadi ilmunyo lebih berkah. Apalagi awak tahu nyo kewaraannyo, zuhudnyo, ya. Ilmunyo bisa jadi berkah untuk awak gitu. Iya. Tapi kalau awak lah memarjinalkan ustaz-ustaz awak karano gaya, bisa jadi barana ilmu awak dapek dari urang nan hebat gayanyo, ndak ka berkah untuk awak tu. Awak ko kesannyo takah pai konser se jadinyo lah ini. Sato bagoyang sajo, manfaat dak ado. Nah, nauzubillah gitu ah. Jan sampai awak menyikapi ilmu dan majlis ilmu para guru ko menyelisihi tuntunan Al-Quran dan Sunnah. Kalau beda pandangan dalam misalnyo furu'. Ah, kalau perbedaan para ustaz ko, tu harus awak nilai, ya biarkan para ustaz tu yang menilai. Jan awak mengambil sikap-sikap yang tidak pantas untuk ustaz awak. Ya. Jan sampai awak lo termasuk yang mengadu domba antar ustaz. Karena kan tercabut keberkahan ilmu awak. Kalau urang-urang dahulu, sebagian mereka tu, sebelum tibo tampek gurunyo, nyo basidakah ge mah. Nyo badoa, "Ya Allah, tutupilah aib guru ambo dari ambo. Jan ilangan lo keberkahan ilmu ambo. Ilmu guru ambo ko untuak ambo." Ah, tu basidakahnyo. Ilang keberkahan nan Buya mukasuik ko, baa penjelasannyo ko, Buya? Manfaat. Manfaat, ya. Urang bisa sajo nyo hafal iko, hafal itu, hafal aqwal, ucap-ucap para ulama, hafal dalil. Tapi nyo jauah dari keberkahan, ndak beramal dengan itu. Ya, nyo hanya menimbulkan keresahan, permusuhan, ya, keributan, tidak membawa kebaikan. Ya, keberkahan tu, berkah tu kan kebaikan, dan baik itu berlangsung dalam waktu yang panjang. Menetapnya sebuah kebaikan. Nah, gitu. Nah, kalau ndak berkah, kadang ado nyo santiang pi buek ribuik karajonyo. Ndak ado manfaatnyo tu. Iya. Ah, murid-muridnyo, ya, ndak ado selain ribuik pandai lah. Dapek inyo muridnyo nyo giring lo untuak madu ka Buya itu, kan? Iya, apo lai nan bodoh takah itu. Iya. Dah lah bodoh, ribuik lo, kan susah awak dinyo gitu. Jadi, rubahlah sikap awak kepado para ahli ilmu. Jan awak menilai ilmu ko dengan gaya. Beko tasasek awak. Ya, sasek awak. Nyo isinyo nan paralu. Ya, takah bali durian tadi itulah. Kan ndak pernah ge awak nilai, lai rancak bantuak duriannyo, durinyo lai. Nah, baa bantuak duri. Ndak ado urang pernah manilai durian ko durinyo, adonyo isinyo. Ah, bako ndak takah itu lo. Ko awak nilai gaya ustaz, padahal isinyo mantap ko. Ya. Tapi dek gaya nilai awak tinggan. Caliaklah ameh. Ameh tu di ma latak jo? Dalam tanah. Baluluak-luluak untuak mandapeknyo. Ilmu ko labiah baharago dari dunia beserta isinyo. Labiah baharago dari ameh tu. Awak yo harus baluluak-luluak lo mandapek ilmu ko. Luluaknyo lain ndak luluak ameh lo doh. Luluak masajiknyo. Kadang awak bosan dengan gayanyo, awak mangantuak saketek. Ya, apo, bawa kopi. Ya. Bawa iko, bawa itu. Ah, kok ndak pai cuci muko, ndak pai bawuduak. Banyak caronyo tu. Dan bisa jadi ilmu ustaz nan awak anggap, ya, kurang, atau nan urang pelosok ko, itu nan berkah nanti. Ciek nan nyo tunjuaknyo, awak paham langsung, ya. Ah, ya. Ah, nan gagah, nan gaya ko, retorikanyo sajo nan santiang pulang, nah, itu awak lah lupo. Ah, kalau ndak paham tu bukan berarti ustaznyo nan salah. Ah, kadang awak diuji ke, supaya awak banyak dapek pahalo dengan terus hadir majlis. Ya, Imam Syafi'i punyo murid mah yang sangat bodoh kan. Ya. Imam Ar-Rabi' bin Sulaiman. Tu murid beliau yang paling randah antenenyo tu. Bapuluah kali diulang dek Imam Syafi'i, ndak je paham. Apokah Imam Syafi'i dikecek ndak pandai maaja? Bukan. Dan apokah Imam Rabi' nan bodoh? Indak. Tapi Imam Rabi' ko sang luar biasanyo. Kemudian dia jadi imam gitu. Ya. Beliau lah yang paling banyak meriwayatkan dari Imam Syafi'i. Masya Allah. Ha? Sampai, yo, kalau di awak kini ndak talok mungkin tu takah tu baraja. Hanyo taruih se baraja. Lamo-lamo, karano nyo taruih maulang, lamo-lamo malakek banyak. Malakek. Jadi ilmu ko bukan soal kepintaran. Agamo ko, kadang yang diberkahi itu orang yang tidak terlalu pintar. Kadang yang diberkahi itu orang yang tidak terlalu terkenal. Nah, ustaz-ustaz ko ndak, nyo pasti ado yang terkenal, ado yang indak, ado yang hebat, ado yang biaso. Ya. Jan awak bedaan karano gayanyo. Kan isinyo samo, gitu. Gitu. Ya. Alhamdulillah. Lah, kan paham jo tu? Iya. Ah, itulah. Cuman saketek lah minta apo ya, dengan lah dulunyo maningga guru kito ko, baa bagi kito murid-murid ko untuak, ya, mengenang beliau supaya bermanfaat ilmu kabake beliau, ya. Ya, apo yang pernah awak pelajari beliau, amalkan. Amalkan, ya. Ya, kemudian ya tentu kalau untuk beliau, doakan minta ampunan agar ilmu beliau diterima. Kemudian guru-guru wak yang ado ko di Doaan juo. Didoaan juo, kemudian bagageh baraja. Bagageh awak baraja, ya. Ha, jan pola-pola lamo juo pakai. Kemudian usaho beliau dalam dakwah dan pendidikan yang lah ado ko jan dipadian mati. Oh, kalau perjuangan beliau. Perjuangan beliau, kok ado lembaganyo, ya. Ado kabanyo pembinaan guru kan, nampak, satahu ambo bitu tu ado lo yayasan. Ah, taruihan, kambangan. Ya. Nah, tu bagi awak sebagai murid ko kan tak terlepas biasonyo dari manggibahi guru awak tu, ya. Ah, iyo. Nah, kok sempat awak manggibahi dulu tu, baa caro minta maaf? Istighfar. Oh, istighfar untuk awak jo untuk beliau. Oh, itu caro. Nah, itu kafarahnyo gibah. Kafarahnyo gunjiang tu, awak mintakan ampunan untuk awak jo nan urang awak, nan awak gunjiang. Awak gunjiang. Ya. Ah, tu kok jan tunggu beliau maningga. Ah, guru-guru awak ko, nyo manusia, kekurangan tu pasti ado. Pasti ado. Jadi, kapalo ulama awak dahulu, kalau manilai manusia ko, nyo caliak baik buruknyo ma nan banyak. Kemudian buruknyo ko buruk yang hal-hal yang masih bisa diterima tu ndak. Iya. Ha, karena karakter manusia kan beda-beda. Ado yang pandiam, ya kan? Ado yang ndak banyak kecek, ado yang lampang ngecek. Ado yang cerocot. Ah, iya. Ah, iko bagi sebagian urang kelebihan, bagi sebagian urang kekurangan. Iya. Ah, basuo jo murid nan suko bacarito, guru pandiam ko kurang dek nyo ko. Iya. Iya kan? Iya. Ah, basuo jo murid nan memang suko tanang-tanang sajo, sukonyo kalem, ustaz ko sanang ambo deh. Jadi soal kelebihan kekurangan tu kadang-kadang, namonyo, relatif. Tergantung sia nan manonyo, ya, ya. Iya, relatif. Jadi tergantung sudut pandang. Itulah. Cuman, bakecek juo tadi. Ah, tu lah dijawek dek Buya tadi tu, awak baa maamalkan ilmunyo. Ah, jan gulu lu awak. Ah, jan gulu. Seperti urang-urang sesuk. Oh, ilmu ni kampung nan nyo aja. Ya. Akhirnyo balakuanlah haul guru. Ah, iyo, ndak buliah doh, awak. Ndak buliah tu. Haul guru ko sapanjang tahun. Ya. Ah, rawakib lah namo tu ya, banyak lo macamnyo. Ah, cukuiklah mereka sajo lah model itu. Iya. Jan beko yang kecen. Balo urang ngaji sunnah tu, mati guruan yang aniang sih. Indak, kuburannyo diam ajo, ndak dulu ado nan banuan doh, cek. Iya, iya. Kuburan bantah lo jauah-jauah ka sinan. Jauah-jauah antah. Ya, kini tu, jadi, nah, kelebihan awak ko, kaji Ahlussunnah ko kan bitu. Nyo ndak fanatik guru. Tapi bukan berarti nyo marendahkan guru. Ya. Jadi selalu pertengahan. Ahlussunnah tu kan wasat. Moderat, pertengahan. Muliakan guru, jangan remehkan guru. Nah, Kalau sebagian yang lain kan ado yang terlalu meremehkan guru, mengabaikan guru dan ilmu. Ado lo yang memuja guru melampaui batas. Melampaui. Nah, awak ndak, awak ustaz awak banyak. Awak ndak fanatik pada satu orang, tapi setiap ustaz awak hargai, awak hormati. Iya. Ya, karena memuliakan ilmu dan ahlinya ko tu perintah syariat. Ya. Kalau tidak awak muliakan, berarti awak melanggar syariat. Ya. Jadi semuanya pulang pada syariat, ya. Betul, betul. Ini adalah ada aturannya seadanya. Dan kitab-kitab para ulama awak sangat banyak manjalehkan tu. Nah, kalau para guru awak ndak ado lai, sia ka maajakan kitab tu ka awak? Ndak ado lai, ya. Kitab ndak pernah ka inyo ngecek surang di muko. Iya. Nah. Cubo mancaliak kulik sajo baru. Ilmu ko jo ndak bisa diganti. Buku tu sarana. Sarana. Ya. Tempat menyimpan ilmu. Tapi kalau ndak ado ahli ilmu, buku ndak bisa manga. Kalau buku bisa manggantian guru, tutuik sekolah sadonyo. Iya. Bayar STAN lah. Pusat-pusat pelatihan tutup. Tutup. Buku lah ado. Buku lah tinggal baco. Baco di rumah lah. Kembali lah baco buku kini, di HP se banyak. Oh, HP banyak, PDF. Ya. Ah, tu. Ah, itulah jo, Sutan. Alhamdulillah, makasih banyak, Disyukuri kekurangan ustaz-ustaz awak, itulah hal yang biaso. Ya, kok kami minta maaf ya. Ya, sama-sama. Kita kan ketika itu harus banyak minta maaf. Ah, iya, betul. Iya, minta maaf. Iyalah. Buya dek ka bajalan lo jo. Iya. Jadi. Ka bajalan lo lah baliak ka Padang ulih lah. Jadi, iko ado lah taraso sanang duduak dalam banda, weh. Bilo wakatu, kami minta wakatu lah, Buya. Jadi, siap. Siap, insyaallah. Awak kalau lai sempat lah, ndak ado masalah. Yolah. Iya.